Puila jotono hambai joto media songno. Actually naidi, tini chwng oro Maharaja Bir Bikram International Airport oro phaimani karon wngkha chini borom gwnang da David Murasing je bini pedal yatra Agartala to Delhi khaimani. Bo niji bo saka, omo kunu ekta achievement ya. Mo Tripura rok kaisa durbhagyo je Government of India je Tiprasa rok bai je kaisa kok rwmani, tripartite agreement rwmani, kok rwmano kok khwnaya, khunju nathong tongkha hwnwi se bo just abono muituni mari hwnwi bo himwi thangmani actually. Phiyaba chini borok rok kwbangma no twi confuse. David Murasing Delhi o thangwi tamo tubui phaikha? Bo aro Delhi thangwi Jantar Mantar o thangwi tamo tubui phaikha? Amhai bui kwbangma kok sai tongo hai se. Chini naidi, ang kaisa no message nani bwswngo. Chwng chini nijra nijra chini borok ni bisingwi chwng niji se confuse wngwi tongo hai se. David Murasing da na David Murasing AB da, David jesma nang tong, jesma samung khai tong chwng. Bo for the cause of Tiprasa ni bai samung khai o. Aswk jora norok poito khai di. Tini tripartite agreement ya khe ba chini tripakti jukti mani, Tiprasa accord mani. Abo kono benefit Tipra Motha simi manya. Government of India rok je khaimani abo sudu, sudu jara jara Tipra Motha ni block president, district president, central ni borok simi manya abo, ebo entire Tiprasa ni bagwi. Phiya buyar kwbangma song aro tamo tong. A greater, aro te tripartite agreement tamo tong. Tamo tong, tamo kwrwi abo norok naina nangya hai se. Emon je tongo abo chwng salaikha hwnkha khe chini chai Tiprasa rok khe tamo tong hwnwi swngnani muitu mani, kintu o buini bosongni borok khe saimano aro tamo tong, borok khe saimano hai se, kintu nwng si, nwng je swngmani nwng khe siya hai se. Amoni chwng tini 75 year, 75 bosor Tiprasa rok o poristhiti o tong hai se, o tamo tong hwnwi ekha laimam jagano. Borok khe saimantwtwino, oro tamo tamo tong hwnwi saimantwtwino, borok tini o tripartite agreement no twiwi borok tini omono rwrakya, implement khaiya wngwi tongo. Abo norok bisas khaidi. Bubagra saka, baksa baksa tini bengalai hai se, Bubagra je bini Jantar Mantar samani, Agartala malik ke, Agartala ni malik Bubagra ya diba? Omo siri sitini simi itihas, history, laibuma kwthang hai se Tiprasa rokni. Oro tini Maharaja Bir Bikram ni statue airport ni tini rijak kha, omo samni, omo kwthang. Tini a nini kwbangma nini amra Bangali hoite kwbangma boyos sai tongnai rok, borokni tamo laibuma tong? Sala Bangladeshi, illegal immigrants, borok tini oro sornathi wngwi phainai, tini bono tongnani chanani jaga rwkha, tini borok oro kunu tini malik wng maya. Borokno malik khainai da na khaiya, abo Tiprasa se decide khaidi. Nwng se decide khaidi, Tiprasa rok decide khaidi hai se. Tiprasa rok tongmano chwng buini bosongni borokno chwng malik khainai hwnkha khe ba abo nwng uansuk di hai se. So, oro kuno jonojati nini kuno BJP, IPFT, nini CPIM hwnwi kwrwi hai se. Suja kok, ono jaga kaisa no kaisa omo oro Tripura o community based ni rajniti thwngjago hai se. Ba Tiprasa rok kha sinani dorkar. Tiprasa rok kha sina bai tini o poristhiti tong hai se. Chwng tini tomungno Tiprasa rok thansa wngwi choba khaima hwnkhe kebo ekjon Tiprasa National Party khaiyawi thansa ni banner o phaikha hwnkha khe chwng salsa ni bisingo bongno chwng chini manthai soktaino chwng mano. Kintu bongni borok rok thansa wngkha khe chwngno minute to minute, second ni bising borok chwngno pairi ri mano hai se. Borokni bising borok bo unity kwrwi kho. Aboni bai o unity kwrwi sani chwng tabuk jora chwng thansa wngnani jora. Abo chini message. Kwbangma borok Tipra Mothani bumungno khwnathokjak wngwi mano, chajak wngwi mano. Phaidi, we are ready. Tiprasa thansa party hinwi khainani bo ready hai se chwng. Kintu borok se phairakya. Khoroksa baksa baksa je borok imango uansugwi maya, ang ani jibono montri, MLA, minister wngmano hwnwi tini am hai wngwi tongkha, yakana muchungyani bagwi. A kaisa self sufficient leader wngmani bagwi chwng tini o poristhiti wng tongo hai se. Abo bai ang kaisa koinani buchungo chini joto Tripura hasteni bisingo Da David bo kuno achievement tubui manya, but bo Tiprasani bai fight khaiya, abono se ang great salute ma rwo hai se. Tiprasa wngwi ang bini thani ang bono salute khaio, ang bono respect khaio. Bo hai David Murasing chwng bwskango tai 10-15 jona chwng teibo nukna nangnai hai se. Chwng nubo nuknai, hwnna nangnai, Tiprasa rok tabuk aswk khe o jora phai sok paikha. Hambai. Je tabuk je choli tongmani, o je samung rokno khlaijak tongmani, unpolitical party Tiprasani bagwi simi ni khlaijak tongmani, onyo party rokni bwkhak twi khe bo bahai khe nokni nojoro khlai tong ba norokno support da khlaijak tong? To be very frank, chwng to oro srai srai chwng nukha. Chini tabukni leader of opposition Jitendra Chaudhary, bo to agi bo CPM ni dalal khaiwi, wansarokni dalal khaiwi, bo haino agi to Kokborok kok saya, tabuk Tipra Motha phai se, bo at least Kokborok kok bo taisa muitu mankha nang kha khaio. Borok hai borok rok kwbangma tabukno chajakya, agi bo chajakya, bo chajakya. Chwng nukha CPM ni amolo chwng tabuk pokya khai se. Robi Liton bwtharjakmani kunu justice kwrwi. Norokno chwng justice, amhai rokno justice nangmani chwng tini o David Murasing wngthung, chini joto bubagra wngthung, chini Tiprasa wngwi chwng fight khai tongo. Thanglasa tabuk thani Tripura bo, Agartala bo ekjak kola romwi nai Tiprasani phunugwi rwnai se. Chwng 2016 bo chwng nukha, IPFT ni wngwi helmet bai bokhorok phatri Agartala bujakmani tabuk da manani nai nai di hai se phunugwi rwno Tiprasani bomai thwi. Am hai tumungno tong khe chwng jotisto Tiprasa rok mind make up khai paikha, am hai je byaktigoto Tiprasa bai kwrwi, a borok bo Tiprasa bai kwrwi. Tiprasa rok CPM no 25 ta bosor sorkar rwkha, jora rwkha, jephuru Tiprasa rok jora liya, gurumsa ma kwlaikha. Tabuk borok 11 jona phang thwng, phainai Bidhan Sabha chongmari khe Tiprasa no decide khainai 11 jona ni ek jona wngano. And je tabuk baksa baksa ek jona tongnai, baksa sunya o phainai ang uansuk hai se. Tiprasa ni be jephuru nwng kok sanani bondo khainai, aphuru nono Tiprasa rok logi rwglak. Abo kaisa poito nakdi, bes khaidi. Bukhuk bai simi, buini bwskang simi Tiprasa, Tiprasa ni sawi, Tiprasa ni sentiment namani, abo Tiprasa already uansugwi paikha. Je norok bom hai leader, chini borom gwnang da David Murasing, live video khaiwi, joto Tiprasa MLA minister bai kok sama norok nukha na, a jaga bongni reply bo chwng kaham no nukha, borok bwswk tei Tipra ni support tong. Norok thang, norok joto nukha na, media ni bisingtwi, Delhi o kono Tipra Mothani ekta banner kwrwi, ekta flag kwrwi, just kaisa India ni flag twiwi Tiprasa no representative khai hai se. A jaga o sab sab phai sopai norok nukha na, chini NPP ni working president, chini Sir James Sangma, chini thwi thangnai chini Sir PA Sangma ni bwsla, and even chini BJP ni national spokesperson, chini Monmo sir, Nagaland ni borok phai support khaikha. And chini Tripura ni chief minister, first chief minister ni bwsla, chini Ashish Sinha sir, borok phai sopaikha. And even chini MP song phai support khaio. Sabo sabo Tiprasa ni bai samung khai chwng jotisto sisuka. Chwng aswk bo uneducated liya tabuk. Jotisto sibo bo neta Tiprasa ni bai kok sanai, bo neta borok jani jani self ni bai kok sanai chwng jotisto nukha. Hambai.